Look at this, booming, booming. Can you guys see the boom right here? So cute. Oh, this one more boom. See? Very beautiful. Love it. This is a, how you say, plum flower. Oi, kuonx douz. Faaux jiex kouv daaih. Mbuo haiz hungh hae nyei, yaac mv daic mv nangh nyei oc. Faaux mv aax jiex. Hello, longx nyei saah mienh muoz-doic, naaiv baengh nyanc nyei fai? Mv deix jiou naaiv baengh nyanc nyei fai? Mv deix naaiv hiuv duqv mv baengh nyanc oc, naaiv poison oak oc. Hello, longx nyei saah, mbuo daaih gorngv mangc gaax. Caux mv dauh sis ninh gorngv haaix dauh nyorng nzengc nor. Ninh gorngv ninh nyorng naaiv, beiv yie beiv ninh yangh jauv hnangv. Nyorng oc. Meih wuov mbuo jiex nza'hei oc. Hello, longx nyei saah mangc gaax deix biangv. So tiny, so beautiful. Ni hnangv nor nzueic ga'naaiv. Naaiv daaih ninh benx pine nut. When they get big, they fall down like this. Those are the nut. From small to big. Nyorng jienv naaiv. Maiv naaiv am fangx loh. Naaiv mbuo daaih gauh lucky loh, haaix dauh yie mingh casino nor nziex duqv nyaanh camv daaih bei. Naaiv biei norm naaiv haic jangx qu qu qauh, qauh ninh am fangx naaiv. Guaix gorngv hnangv naaic yie maiv nyaanh mingh casino lorqc, hnangv baac mienh nor mienh oix nyei oc. Daaih gauh buatc norm la'bieiv nzueic gorx, mangc gaax naaiv. Hlo hlo nzueic nzueic aqv. Yie oix gauh ninh nyei sic orange, sic yangh. Mangc gaax naaiv wuom nzueic ga'naaiv. Yie buatc wuom hnangv nor naaiv, ninh ganh maaih ninh nyei qiex nzueic. Zang. The sound is so beautiful. Very, very beautiful. Mangc gaax naaiv deix hngaqv nyei deic-bung mbuo mangc oc. Waterfall daaih oc. Naaiv bun ndortv duqv nzueic ga'naaiv. Naaiv nzueic mv maaih loh. Hnangv baac janx hnyouv longx nyei, janx jatv norm dorngx deic-bung mbuo mangc. O, deix ih daaih nzueic mv gaengh taux. O, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv, yiem njang ga'naaiv. Yiem yaac gorngv, naaiv ninh gorngv jaiv daaih heuc yiem naaiv zaux zaux la'haaix, nzaaux hmien la'haaix. Liuz yiem naaiv hopv wuom oc. O, deic-bung gengh nzueic gorx mv fungc aqv. O, mienh muoz duqv daaih naaiv gengh yaauc gorx. Look at this flower. So beautiful. Very beautiful. Hello, longx nyei saah, yie mbuo taux naaiv Indian pink bird naaiv. A lot of beautiful flower. They have many different kind species. This one red, but they have orange and other color. It's called Indian pink bird.